Утюгунен кунду кюхакранынга көрөчүлөр, радиодан иштечилер эфирге Time Out спортивный бири, онда гитарчы Николай Бестинов. Бүгүн мияха үлүлү бир көмөлү жоктору режиссёрдор Мария Новгородова, онна Ольга Степанова. Де бүгүн биги мастер деген тууна кепсетебит, ола бетер аныгылы тылынан мас реслинг тууна бир час усата кепсетеп бит. Бүгүн биги студия бетер ылдыты келелер. Сахар Республикатын бу мас реслинг федерациятын председателе Геннадий Анатольевич Васильев келен олар. Онна де мастер деген тууна намого чулу мастер бит, спорт бетерене Владимир Яковлевич Шарин келен олар. Табастан туран бу бүгүнгү бу передачанын бүтөр беги улуун үрөбүт мактанабыт. Онутун бу ага якын конугунан анысканы дилеттен 90-ны үбөбөсү багыс күндөрөттөн бу мастар дегидигар модун клубуга ден бу клубуна күрөктөгүдөр дебут. Манна болотун күнгө бийди кирси болуга улутун манна беги төт команданы кырдыбыт. Төт бу асындай клубтар ден бу клубтар болгонда беги Амикан, улабетер бу Баешев Анатолий командата, Батас Агапов Алексей, Модон Николай Ильевич Константинов, Добун болгона бу Иван Готовсев командалары клубтар кисектери. Бу төт команда болгона күнгө бу сакка көдөрө генерал компания бу көдүрүнүн бири ытылыгы мында такыйат ошчастан ден аны тохорго жондор бу төт күн устата болу аны болгона кеттен кие бийди кирси командага болот болгон не бутна сеттили ыягын бес эрке буну эки жактар болго онотон жербиокка бутнан баштай көрсөтүп атын кыйбыт финал коттор бу болгона үшөйү дегы нахан тирене киси була турар аны мында системанын Очень многие были на бу именно клубунан кисине, бо сайн рахдар была хотя, батта. Тох сел на сорок тагдам. Бо маннек клубной курахтиетон иките гитлуута, маннек курахтие была на всет клубагаден гитлуханчиута иките, билга была на те атнларатиута, мадун клубака вонна была тон, бо тон сулустате биегетон, бо хан камсыккелен спортсмена бутыр арас биричинен күрөктегилер да болбатылар жарыктар болбатылар деп билген саңарды ары дагыны бу күрөктеп бир салганын элелер ол эхин болот билген дагыны эм бир Роспотребнадзор биги тугун тутуктакбитирдебилдерин онун болону бу күрөктегине эми сөптү бенерин телевизионный форматынан ыттыбыт анан баштыгытын манна болону б эфиринен кылып бу модун кинигер универсальный залыгар болууга зрительдер кийбеттер олонор булагына тута б эфиринен республикалык доктору бары көрүктөр эди нажуй күрөктеи жергеси таксар болбут тоо жетер же өр токто бул кенне дүгүнүн юлдары болбутугар де олсол бахи көрбүтө ийиптүтө же анан жергеси бо таксы бута күрөктеилери агынныбыт таганы же тылы Владимир Яковлевичке билекка быйыл федерация быт Хүлбебес ылын белетирди анан бул аны кыртык историяны сегетен көрүйөкка онотон бу Хүлбебес ыл эгерде осунун сайды камытын билгендер шөтөгөлү түйөкүн болуоктун бээме истиргени барар эбит мекендин каяан көрдүк уже 1916 жылдагы Уколон тутары он төкүнүгер акайрын федерацияда тирелибите. Уже Хүлбебес ылы болор бу аяк иттенерат тухал. Бодур тагы бу бүгүн деген. Атам балтарай халы дек. Аннык бодур тагы курдук анан баган атын дол тогу тукарды кенден ал сагетен эппетин курду сагетен курду кана. Итинде болан атын биле бастык мастардыр бут хүрдө ролдор мелохан. Кенлер болана Халов Романик тіне тяпішеп, Николай Сапоронов бастака уставу рибута, тіме бастака масартастан бідестере. Дмитрий Шарин тугу мравлана албутын өйдіюбін, онна болан аттан кем Афанасий Трофимович
бастакы тух бут туга болбут исполнительный директор. Тух федерация исполнительный директор. Он на том арбилер гиппуло, кем чатауга Наговицын Виктор Петрович, министр Дайлран спорка, он отчака, министр Дайлран. Бияха Акифов Александр Костюкинович, президент боларым улан талан кепшетен мир биде хүрдэ хулахан эти хулабра бублинг янгыл аны бекеден билегат лилиолар антан Александр Костюкинович хайя болды балах уже 10 жыл болды андай федерациядан алайар аны ханны кити балык денетте катан хүрдэ балысхан дек көп түрген айды барды. Тогда хотят не бегать маспут, дах демократичный кем бегать из кахтра на халахан, он худан комлесте, он на уланатан, он дойду так я хлебратан тухтен не кепсия хэби, это улаттар васта, это конечно это иди не улебар дади, это олиим улане федерация, там улане Николай Сапронов тренером, директор так я не постоянно телете бу хайды массайды федерация нөгөдөн. Он тогда я сөпкеп деп биттен этебин. Айда буну ол онно кине турулган тон лебетин үдүмүн пен атам кине. Кине ажарктан анжып кеүрдү болдан бе. Он атам сен доктор болок кепсетер. Доктор алтар болок битти. Он ол эднеге этиже маген кепсетер деп бит. Доктор деп бит. Он кине болот 12 лактан эти генерал болу даттан түу олаттар, турурсаннар, тоған алты Аллах қадырылдар. Эптен тоған алты Аллах қадырылды бетін біле адамтан кеттігінші беске тетін ең туақтан бастығы туақтары қардығылары кеттігінші өске қағаламыттыр, өйділ бағар қырдық сыйғам Россия Федерациядың кені. Антан бұланы кеттігінші беске официалына тәрілді беті. Антан бұланы аңдай дүкені 11 Аллахы бұлаға тетін бағар қырдық. Доктор этилдер хорохидер этилдер мастадыгы би хабара марадин тон масрестин таякыл киргистер таяктар дыштилдер бир балтырка бар эски мустурка бар кынан баран бу ол булана жигинен доктор эттек бин мындык ден эттек бин эти народная забава ден тин учул эттек бу тан аны курдук бу доктор курдук урук толоо ми маспут булана ыктан ыкка энер курдук мындык доктор курдук аны курдук онтон булана жоолондук үле баран бу народная забава, тан анюттан спор көнүгер кубулуйда. Бәде бараулалах, энда ахта Россия дохтанна реестрге кирди официально, анан буланы билим буланы болаттар. Мастерда хана жаракта ачылар болганда международный кеч тохта мастерге тие болаттар болулар, класста мастер болур ке тие болат уже баалдар. Тие уже хайдыны көрдүрөр. Оны уланыттан мас рестлинг деген арена хабын кырдык. Арена болду. Кантан келбете болду ди. Деңге чаттар бола барат. Мастерде өтө мас рестлинг денери токтулдар кадам хакария жигинде мастерде жибите урду кетеге намбарат. Рестлинг ден тулде Россия анда дөт хара хүддан коммунист дияны бит. Эде тоо рестлинг ден тулы анда дө жоно бары билелдер. Киши барба тохтендер аны борстой билелдер антам мастенен баарам бер ну болон эти идея биха ата билен икиде иншааллах келбите м Покровскага тоганы то болбут болбут агарын анюта анюлар спортивный анюлар ол кенеттен эти дивескен бебет ве испитериде федерация егер президиум егер мөккү бе онун иккерек олугунан кыйын мас рестлингден туга келдири кайын дем болбут энди билү эпте тоо деха уже тоо деха доктор болуп анда токтуу токудуун кайыгын бу мас бут бу хакайргер болбакка
Россия тахамдар, даже оно таханан анды дүрдер таханар, кахтахтен уже. Он был на тех, кто был на тех, Сеп, махтал, если бы идти на лыжка? Драба. Мы сама солона, улата. Вы солдат там улата, сандаман якнат. Я да энтузиаст, он на бастыга мастер бутан, улали хамны идярыттан. Это речи мен, билин де уйтет бека идяр, балы бимри яковлевы, царины. Он на бидой дулаппын, ол бутот, Геннадий Анатолию, убайым билене, Яконова. Блин. Я молодец. Все хамса улены кодберен нераван. Кодер маспот тагма интерьер долата. Буквунан улены пыкот кверин дондора сюда. Все интерес бар болар боллаге. Я билистер это гой, бо баставка.
Вон гимназитаны это вот. Я бо академия гетерилинда. И те солдаты лаган было. И те вонан кратых сырдатарым болар. Вон на те андай дукрактайларге эме билистере эген. Үбін ағын түхі дәләйі ген. Аны Николай Бестейнаттан. Бия қонуғынан сақалар тұстығы болар де. Әнкемен екенігер бұриаттары тұстығы тоқтадан кәсіптері. Оны мүске тұға ұлан үдәға болар болына. Мақтау. Сәп, мақтау. Өссе бір етін ұлабыд, онтан қорейді оқпыд. Қасыр бар ең ең? Алло. Дұра болырын. Дұра ба. Потом мастер дыхтен улану я видел, но это был более сильный был лапу, кораблистер, мастер дыхтен кораблистер. Потом мастер дыхтен улу эмоциональный тохтабалы это костюлер, кахура кахура рестон Аллаху. Он ну он то культурный же он не балы это, чем было Джимми я кореевич. Сарин курдук культурный интеллигентнор улу чего идти тадухалар не идивин. Он ну было Джимми я кореев было на то бухтен браш бухтен имею улану все налюбин. Эти Аллах рабесте хабар Абалах, лечи в ней сети, главное было, что люди видят. Он был на том, в Юмия, говорили, что это был Адалибин, жених Улахан Улаха, он на же саха спорту, они же Анды Дотары, Улахан Чулерин. Он на же Дакун, Дотин, то есть Хахан Хахан Марбут, Хахан Улахан Тебит, Улахан Абрабут, Абалах Пуджила Тахайдай. Благодарю меня, коллеги. Улан, утон, брал хакаджи на брал, лечил нечего. Он тут чья нибудь, это ре. Маман дека канал бутого хвоклон хала. Буги хисас, би курду хаста, ми танари яга, ми танари балисоннор. Мамана на хаса билан курулети биде. Сэп, итинне хаяхпыт, ага. Тир дихпыт, хаятар даганы. Сэп, джабу үсігітіге, эпитивит бастан тухтиха, бастыгыттан де. Ити немаларэттелер де, сюрэхэ джан туранэр, урут на оларонэр оден. Тобли, вот что-то оно были не масло дейтер, сама не мало готово хуля хай сковары динейдер была. Вот ты где? Ага, там оно было на лус, ты бастан туран барагата баргамах тол, что я бах поитылры берегат, а бутон урукко оно были не масло дей, уротлора на альбах. Были им было холору руку, марам лоне яков шапинку до холора ухтатан, яка, да? Көңгі береме аты беге тұйыс айыға лақ болуымыз, беге өбігілі бүлік көңінің құтшы күріқ тәсіпеттіре білділер. Бұл сайын күйіққа бейді күріқ тәсіпеттілер. Тұн білінгі спортсменлер бұл оны кейінлер білін ұжы профессионал жарытынарлар. Бұл ең қолы ұра кейінлер күйістірі күйіқтіра тағамдары ұлы сүрді әті. Манна ұлы оны білін бұл беге саға әрігер, бұл мастарды хитігер, мас рейсінген қолыры, бұл Чырпштағы институт күске ұлсынырыр. Кені білген бұл ұлағаны бұл Россия тағамығар мас рейсінден бұл Россия спорты министерства та кені қа сақа аспер бүті. Бұл мастарды хитігер тренердері үйреті әңгі дейін. Әйті бұл ұлағатын бұл ұрын бары бәккеден білігіт. Россия тағамығар бұл мастарды хитігер федеральный стандарт баттан мұта. Бұл ең білген бұл Россия бұл спортивный школыргар бұл мастарды хитігіні қай тәрерге тәрек болы. Бұл ең бұл Чырпштағы институт білген бұл ұлағаны тіне мастарды хитігі тренендері салықтақ. Оны тағанан бұл құтығылы елінге федеральный университетке бейхеме кафедра бар. Бұл ұсынаны көрінлерге маңнамен мастарды хитігі анан бұл бігігі масадығашылы, рүкі масадығашылы білейін кандидаты олыптар бағалар, бұл масадығыға көміске әтілер, кендеріме арас қайысқалары, немалары баратын үйертелілер, онына біле арас кенегедер барашуылары тағарын үлейін жалылар. Сөп. Икі сәйеттігі тұқты әтілер, де бұл қолы бара күрақты хебет болар, бәдіңіктен онына бір ехет көйден. Бұл клубына күрақты хеге болу анаттан, бірігі бұл федерациятын қолар сөз тәйінші берек біт, бастағы бейін тәйінші кеске отут онны хүске олам хүббе. Тон оғынан барын бігі бұл сүрін бұл біріс болуықтақ, бұл күрақты хеге болам арын бір етәкші пөте көрі әтчілер, т
таарды бүтен бу мастарды. Тими улахан шептер, очото оглор тоон сыллага бу мастарды гыта, көрөчүлө бирелдерин ылан кине бу инги көнгө такыр була. Ол эм була би бу клубны күлөктөйүн сөргүтөмөт, хаята дана школалыгы келдирек биннада, осколлар иккадылыгар, биле улуштарга осколлар кеде күлөктөйүнлөр онтон биле зоналарынан илинеңер билүү билектер кесисен, жокуска көрөк келене холора финалга көрөн күлөктө сыкны төлөөшү бул этедемин карахпор сынылыбын отчутор болону бу мастадыга элбого сыстан бу мастадыны тиреген элбого жарыктынары би кенчери чыдып жатынлар дем бу маны күлөктөйлери тери болду жер үсү итиге жер бул тимер эпеттери эне эрмалай эскребен аттан тох биди бапор кырады тохтан этинде кара аттан тох бар дек ве убайбын Дмитрий Шарин кытты бу коялар бул Дмитрий Шарин демин бул кини болгон жигинен мен мен тоора журналиста врастен билет оон сылдырга тохтулдар эте тоо дете кабили мед центрга мед техника өлөлү жибытым алайын болана тоора мед центрга өлөлү мен тоора врастен кеч петр ол тоора эте хала албы курду бугла оно оттан абалах тематын болана тон Дмитрий Шаринтен тохто кыйды хана да Дмитрий Шарин конечно мастадыга бир улаханда ме то бастыга мастырдатан бир дестере манчары кете улан бастыга это тохтарга келбитен кене кете улан абсолютный чемпиона ин онда бу мааны этен арбытым ди мурабылы оңолдутун бастыга мурабылы оңолдулар кара ме өңөтө деп ал федерация хуруна келдер бе аспк мен аспк денелага Николай Колотковдан бири оңорбудум олону этебен булдага ди кени ханга тын келдер бите келен хергекчи гитар бута ден оны буланы эриен этедилер оны колотко колотко дигит эре Владимир Шарин кени үстө кай бите ден тур э олен оны тогохты бакыт ди бит оны мен бу студияңыр дыбыт ондон эге жүлгүтүгер агалды бут ондон кидикти бу манда агасы бир кеттекка кидик бүгүн үстө хирек көрсөн кай битин ди кайан кай бит оны битеген битеки ситигер эми Владимир Шаринин кисен туру ди хиспап болбак буна 2009 жылда кан манчарыга бүлүүгө ди манчарыга бин бүлүүгө бүлүүгө анда эмне кайын туру жана ити тугу хай хара кепси хара антан конечно Николай Колотко бу маска келбите хүрдө антан яксепите билен туру ол кенин баакка этинде болгону тоо дека этинде жондор такатырок такта болгону мастарды тайдыргар болгону хүрдө улахан это доктор болгон өгүштөр болгон болгону бу журналисттердин эбекке демелер болгон анан кени тула информация баран токтан басана котулун тун болгону Николай Колок котулда баран ол онду болгон аттан бу би бу мастабахана жарыктан ачылары кана анакта же эмнемекенде киши бит каябы кеден жарыктанар болдак бит онук улай тем анда болгондон бу жыйнатта хатта мен Николай Колокко просто неудобный соперник дем бар онук эле боламын токтабытым мен олатардан токтагандан обай тугумду кок эм бир десе мен бая тоталдар олаттар элбактар эте болайтын этери дей бер деймин ошентип биле бетирем болдам эпти анау вопросу менкинига неудобно оттон жыйнан специально токтадык ана киргедек мен өттө кеен туруп түттү ди мен акпын үстө бир деген анда кынан баран Николай Колокко ушу теңден көрдүк кана аяктар дегенин кени эмне берди э эмнеге уларан түттө кайдаган же же кыдык этиндик холобора медийне жөнүндө холобора уроту жөнүндө ди келендер эрге сини тааралар холобора окко бу катыр кеп бирге эми эрге сий болуп бүтөдү же оккону ким кыйра бүтөдү же андык экрата жан көрөрлөр жөнүндө онтон колотко кеп бирге же Геракл жана аттан баран эми олох күрөктү айы автобус толору кий болар эле көрөрү же онтон бул аны билин Калибовчук келер кел битигер эми холобор Калибовчук ким кыйра бүтөдү кетен көрөрлөр андык болор ол эми бул холобор лидер болор да кырахан ондотон ити эки тыйынча тогузулла кайтыманчарын өтүгөр бүлүүгө ити андойду аттаа жонун бар Михаил Кокляев ыңыр бытыра же тими улхан эми бул масадыдын сайттытыгер улхан эмиарды болбуту жанын ылыкканада эки телефон келди ылыккайын алло өтө күнүнөн жарыра ойбан туран өтө күнүнөн каналарбын эсимиле өтө күнүнөн жигинен уллакка мастадыга би битирэнде бүтүн ар умнан кээбиде анын бастыгынан жигинен петер каратаев курдук сабин дивизия сабин курдук жондор мандай тубака төүлгага ипподромга тадды ыларга дейин жон хүрдө онтон хааламыда көтөгөрүлү атте ону
Умнан кәртер табылды бәді. Кейіне, қанны бары балығынеларғы юбилейіне дата болығына, метал оңғылығыта, етен юбилейіне кубак оңғылығыта, етен юбилейіне кенеген оңғылығыта, балығынеса оңғылығы шәпті айды. Үшіне, қанны бары балығынеларғы күйі кәмейдер, бұл қанатта дейді умналан қалды әтті. Оныңға, әлір әкеттір, бүтінгінің бірі бе кірігі, бұл, туақыттым шүйгіт, еті, қамадынан кейсіге, қанаты келдерін, бұры олан көрін, ені әлбәк әкеттір болдығыны, жай, хүдді бәтті қай бұл әте болды, жүрісілді хүдді атық күріқтір әте, әйін аңқайдай. Сөп, Иван Лаврентьевич, етін еген барға мақыттал, білген Хатурке менен тоқта болға барабыд. Ол кәнеттен өйтілерге петтяқпет, әме хүлдің әлбәкі әрие тұрар. Оныттан беребет еккес аңарығар, бұл Сатуртағаты, Сақар Республикатың мәселесіленгі сүрін тренерінің анаммыт Алексей Валерьевич Агапап ғылдеттіға, онан өнімі әме кен еқар Алексей Валерьевичке еге тұстағы әйтігілері, әтігілері әтек қатын шәп. Онан болғаны, өтедекке 00616-та, өтедекке 11616-та телефондарынан қарсы хоқ әрейін. Бірін тоқты бұл. Өсі түгіл үтіе күнінен күнді күйоға қырандың өкірәтшілер, радиодан істәтшілер әйгіт тайыма спортивіне берені көрістілер оғуд. Дәрі беребіт үккес аңарығар бейхі Алексей Валерьевич Агапов кейді. Кені бұ ақсынны ұйға Сақар Республикатың мәселесілінгі сүрін тренерінен анамыда. Дәрі Геннадий Анатольевичтен етек қайын бұ нен әттін кімнәң үлі Атын бүні не болғаны Ақсыны үйбіде бейгі федерация өткенференсіне болғыда. Оны болғаны бейгі бұл сүрін тренерінен Алексей Гапау, оны федерация исполнительный директорынан Егор Ермалау айтал бұл бұл. Бұдтын сүйгірім біріченеті ұлыры еті ен. Аты бұл Сақар Республикатының министерства, ата спорт министерства, ата Никенти Юрьевич, бұл СССП директоры Леди Николаевич, онын бұттан бұл спорт нысаны көрендерін директоры Гарри Михайловичтың өйөйіндер, білген қолары бұл Сақайырын сборнайдарын тұспы бұл штат рейдылар СССП-ға, кенен білген антақ Россия қылыр сборная қаманды тәрелілден, бұл республика чемпионатын кәнеттен сборная қаманды тәрелілден Россияға, аңды үйтамайға бұралырған анатық тұспы СССП-ға тейінден дертінің тақтыр. Бұл қолары бейді үгіннен туғанымы бұл спорды үйлерге бейі министерство отыр. Нұты СССП, бұның сынаны кейін директор дегенің барға мақтабын тіре дейді федерация атыттан. Дәрі білген Алексей Валерьевич тұл белекпеденіне үстікке ұйтынылық қайын. Алло. Алло, дырабылыр о. Дырабы. Өте күннен. Деп сүнттен апынасы бір көрі көрі өшер еді. Демен болғана манны кейтілі Ол бұрады туақ жем барды. Бұларғы сақаларға бұл маста дүйтін құрды бөт ардығыты жем барды. Бөт ардығыты нағын түрегіне мен бұл ғақтығы де ұстайқы мұғы ар аңы табын. Тоқтаны құттала хуақ. Сен шерен бария қайым жем тоқталады. Оны сақа бұларғы түрі таңы табылады. Оны бұлғана бұлар бұлғана бұларын қарыстанлар. Бұлы кірісе түйлерін Қасыма бүк әрие-әриелер білі бұят аддығалар, ұнтығайдарын қарыстанлар білі бұяны бұхеті түйдәмеге болақтырыз. Ол еңіте маска көрсіктірізі. Білген бұла бастықыда бұят аддығы табылады, бұл ғысақаларын аңылары. Ол ең болғана білген бұхеті аңы бұтын тәттірі келдері қайын, оны бұл, оны мен федерацияды түрінәміт, түріп сақалар бейбіт аңы бұт тұспа тұтамыт, бұл маста дүйтін құдық әме бұрабылың ұрамыт, Қолыбыра сүйрі әйден дұу, сүйірбәққа дұу, әтіне бәйтін әме тұсқы бұрабылың ұрғы қынады. Оны бұ, тас күті күйті жән бар жеті, бұй дүсінден на тас күті ақтары біт жеті, күйісті ағай бән атынан тағы. Әтіне бұлған әме кілдері қынады, бұлырғы сақа бұқатыдыры жән барты тағынан мәрейден әлдері. Тәкім дағын оған маста дұған о жауы көйді күйісті ағай жауы көйі қапсағайдан күйісті ағай жән болмар. Тіне тас күті оған ол тағы көтіқпүді, бұ тағы көтіқпүді жәнінен Онан күйісті әкі әтірі әтті. Білген бұлы бейіға кімі? Білі сұнтар ола. Таны күйісті әкі кіне әйдер. Білген ұрыстам кім ең әті? Ксенофон тапті. Ксенофон тап. Саны күйісті әкі кіне әйдер. Білген сақа әрін дүнен саны бұқатыр кіне әйдер. Сөп. Сөп. Халғы бір әмақтал. Әсі бір үйтінің лабыт. Алло. Алло.
Здорово. Радио АТНТ, я бы телевизор гиттен. Я бы телевизор рамбис. Дюкускайттан, Иван Капырин. Сахайрин спорту мастера. Манчары тоғын сәттеғылақ күйілаға. Сөп дере? Сөп, мәнің еңтілақсы. Геннадий Анатольевичтен. Дебу сақалар самай сәбілер ойнығыт андайдуға тағысты. Вот, бары сәбілі бүйт. Онына бұл бей кен тұтты бұт. Бұл бей түрет ойнығыт андайдуға тағысты ен. Вот. Онна ви манны интилахпын. Жабу эрджоннор сурайы баранлар Россияға, андай дуга Европаға эрджоннор көйелдар. Олар дағыны бар дақтарыны бары бастан келелдар. Онтан жабу жақталлар бөт. Онна бұ осқолау үйерінер кіргіттар бұл баранлар біліңі. Bu bir yemeğe barı baran otturan kereller hep de. Onu tuğuk ülete bararız. Tuğuk bulanına, federasyonu tuğuk bulanın oğluna, onu tuğuk programı onası tuğuk anadı duğu diyen. Onu itinle ulaşan üle barıdan adı. Sakallar barı üstünen kıyakta akpıt diyanı gün. Dedi hamay Слава Зивинову эти тахталлар онна кыркыттар хэпті. Этилне тоқчы санын. Сөп, мақтал, этилерді үсі етікілді де. Онты бастан Алексей Бальдеревич кәтілі берек қайын. Кенде бәйәдің білігіндерден ол көнеттен бұл үсі етігі қорый дұқ бұд. Дәрі Алексей Бальдеревич, бәң қантан кейдіне, қантан қаннақ болғаны? Отон, түйгінден бәм амматта жауын. Аммаға түрі бүтім, аммаға сколоны бітер бүтім. Скола аджан бұны мен мастады спытым бе. Оған аспыттан әтчілді бүдім. Бастығы тренерім Владимиров Афанасьев Афанасьевич кенеға әтчілді бүдім. Онтан ол ұлған кластарға оның суын берес тәңгінен де бүдім білі. Байшып Антолин Толевичке тәңгінен. Оқынтан то бастығы әті өз тренерім болы бұл. Захар Аплесан Саныш бұл университетке. Институт физкультуры. Оның екетінші 5 сал ақып дәрбедім. Оқынтан Бес сылы физкультура үш салын үлі әбітім. Оту тақсасы нөмәді дағыз қолыға. Онтан мұланы 12 ғылы ақым одыңы кейбітім. Үлілейде? Үлілейде. Онтан бұл... Онтан ғамы еті үлі әк бұл үтілі әтшілерін? Үмін ағай? Онтан ағыз қолыға үтілі әз қолыға де. Арқалиев Александр дем бар әді. Первенство республики қасада бастағы Қасты ол бар өттен. Ұлыған сеті еуік болады Черноградская Наталия Дмитриевна. Кені өте анды дүшімпиені. Кеді оның ағасылылақы. Оның Майсеев Даниил, Пестеріков Нюргун, Манчарыға имаста өттірі. Өте ақта қайым балдар. Де республика сүрін тренерінен ананның. Оның өттен бәйін қайдақ қорығаны. Қолы бұра сүймерді әң қайдақ болуқтағы. Сүймерді әңден өттен бейіғі тоқ болар, отбор бұд тоқ болар. Республика баста өт Россия бара бұл. Амы ұлған стар бұд республика, чемпионат республики. Өт Россия баста өт чемпионат мира, кубок мира, чемпионат Европы. Өттен сайды туынан тәқады білін тоқы кейді бітті, цығыс бұға. Бәхәлі Леонид Николаевичтың көсі өппіт. Барытын бейіғі бұл бұғарына піттірі, қад Тоқ көме барын ең. Сбор болу дейтілер. Сборың ұрық бұд. Оның керер врачебный контроль, питание, кем гостиница, ана де гостиница, тригумфка. Бұн ең ұға табылық олғыры. Бұн де кейді бұд, оның де көрек өпілі. Ото ти елбак па тоа бапрос јаскир. Хало бра республика бу сумерди куроште ќе ти кажам ким не ара хајде лидер дер бу ече енер кид бека халалар ебетер елбак па кустеа бирсет кавар болан халар оне хало бра кибера баста бадин кенне хало бра мин барихтеатем диен бапрос јаскир. Онна хајде бахари хаби. Ото не ти чемпионат республика хало кариока хаб манек ике лидер јаркеј кустеа лидер хало ара аран. Тоны федерацияны кетті, бүші білі әкпет. Оны қарарам баран қайық қайып. Тон рабочен порядке бағарауып бақылу бір. Кем әче ел бұд қая бұд, оларадан қая. Отто кемері бұл әчеген қолы бірі кейдбәкі қалылыған қайдық
хайгити ол анды булырын чемпиона Россия чемпиона кадан баран туура хол бар туктан калган көстен республика чемпионаты көтөдөн бер көтөтөм истен ту холура биреме бар булганы жо хайык хол Сергей Фролкин кетти бада булырын хол кимди отон бул чемпионат Россияду мираду кине оромна туур то чуй болганы кирен сөп бакен уже. Мен явно улахан тоқ була. Лидер болган. Дере ити лебете хойду хайен, дере Иван Лаврентьевич ипте. Битерендер бүтүн уну мохана да дебите кинеген отуруп кана да. Аха. То Иван Лаврентьевич ло септе этилретте. Мандатым бу билеген федерация спорт нысаны көрүнөр кийин болгонтан бу маннеле дебут билеген бу тоқ путунан хүбебе солдат төрөк солдаттан Хамыетер биппит, онотон те юбилейный знак, книги атары те билин биле булыга, онотанын каяндан те Пётр Каратаев курду булын беге басты кылы чемпиондан бүтүн мастап дегенден дарбы битерине бүтүн барларын унубапыт, эм би бу кекке бите кылып барып алдылар, эм би теңел те кинери өрө тутан жебут. Мхм. Онтон бүтер дегенден тас көтөк бүтүн. Туспахайнары ханада дейди. Егор Голевич бидде дулам те Курутын мен бейте сүдді спорт кентузиаски, бұл бейтен баға ғанатынан бұл спорт көрінлерін атағыра, оны тұбы тас көті көтін республика пропагандалыры мен бей сүдді олыс молодецке болыр, Юрий Горевич, бұл тас көті көті білен республика тағамығар, бұл насынаны мұны көбірге бар, маңнатын тұспы федерация дірілі бейті, маңнау ебан білі үске испандин дірілі кені бұл федерацияны көгілен, салайан, тұспы көрін бұл үтінен кейрен білен, бұл көрінгі ме сақайдын спорт мастер дие көрін болы, мастерда көрін болы, онан бұл оны бұл тас көті өтім нұлы бұд. Бұл тарды ғытын болығына білген тұн республикаға бұлырғы ұмнұлы бұғыты енерер. Оны тұн бұл күріқтейлері болығына қаятар дағына бұл көті тағарын болып, бейгел бәк күріқтейлері ғыдықта бұд. Ол әбетер қолы десаттан сағылаған, ұскулы олыра сағылаған, бұл әбек сөпті ақта бұғастақ, жон бейгелерін ұлар болығаны бұл көрін қытақ-тұтақ сыйға қолы бұрыр. Жон бейгелерін ұлығынады. Он это бы жақталары айттылар, де кәрен ардары қолы бұра қайдақ? Иван Иванович Көпірін айтты, жақталары ғыттан. Ата кесте бұл бұдақ, білейін, әр жаңы Вересия ғанды тұғымығып кесе бет, оларға да кесе бет, ол күнен баран кәрен ғанда бұты бейге жүрстап бұт ұтын ары дағыны кемті. Тұхоқ деп әппет, жүрстап бар, хем бір жақталығы үкке, яғаңы, кеуші яғаңы күл көмесіметәлі Россия ғанды тұғымыр хем бір ұлабыт, ол күнен баран ары дағыны кәнеке үремеға бұтоқтен, күрәден. Онты манны болғаны, әте қанады, беге болғаны, осқылы ол ұрттан сағылан күргіттірі жәріпті ағапыды. Ол онына қатыр. Той деген беге осқылы ол ұрып кәлелілер, оны манны университетке кәлем бұл студенті ғыданлар бейді жәріптін алылар, ол жәріптін маң күріқті әбір алылар. Ол текенер бір күріқтірі, үләйбіт, объемнар қоқ. Сөп, берген үш мүтелі тоқты болға барабыд, ол кәнеттен кәпсетебетін салғы қақпақ Әсі төгіл үтек өнінен салғы де үйетілері ұлан сағалы бұд, бейеға сүрді ғалбаға үйетек келе тұрар, де әсі күйетек келді. Алло. Алло. Алло, дұраба, қантан рейдден? Алло, алло. Алло, әстәбет. Аха, тұғатай, мұны үйетілі ақпы. Әстен тұраба үйет. Аха, әте... Мастарды тұққа школа программыда кейін ғатты ба. Сөп, мақтал. Халғы үсі ұлабыт. Алло. Алло. Дұра бақантан рейдден. Қаласты. Аха, үй тігін. Соң сонатты. Құлығына дейін механика дейін науқы бады. Ол специалистерден науқышевле ұлттыранды қайдақты тұстықтарға, оны мастарды әсіларға. Қайда үйді шарына беді құдық, не ұдалының сәперіне боларғына Воленне специалисты блинные тренеры, он солченные мне юридические тренеры мне. Ну как ну кого да? Да каптин тухтил был. Что? Сэп. А себе рейтинг легко. Алло. Алло. Алло, вы мне Митрия Дядь Боратан сказал, да мне кускать там. Сэп.
Балерином я и потом был, костюкина был главный тренер Арсия Каленолордона. И там просто его курдук. Бои мастер дыхтинан, саха джонун, вообще насияны, сайнар яхатын надо дианы в нити. Холовра, аджага кюрелер дияга болтар, директананнар это бары бухатыр болла ди, джакан аптар это, тухтар, байяптар. И дино школа, келерэнгит, Букарингу ещё кучка турорангет тохто охотен ди ханивен. Хакан уротан улган кучтак норотан урохотен нада ди ханивен. Сеп махтал. Ато онна бутустуга тустугу тугар эмия хадарети кантоя кенникау туман вескилакире ботте. Жена касса кюрде нагаскайгин тухундар айди букаде. Эти матвей матвейптен кейти гасалава гитта биге тустаретем. Антон кейм агуан алта кире бол бутеги. Бейт болу бейн шаттага тустарете духаде. Эти вопрохо Это буким бестине бен тоем боланыра. Еще тут турасаңыт сақалар кетин үйе тағарында бу. Қаһаңы ту хотырук сақа болайды деп. Сеп мақтал. Сибир итини хайна Аллах тоқтала оқ әриядер Алла. Сен дәһәң әрәдләр бия хамастар дигән. Аха. Алло, алло. Алло. Дураба хантан риддин. А. Қатастан. Сеп дәрә қатаска дә әлбәк мастар дигә чалар. Аха. Дәрә. Дәрә Руслан Николаевич мин республиканский тюрьма судьявын эте. Так, попробуем анникен. Эти федерация, эти хмары, тоха была на эти тохтехновый клубный крестеолога была, получили. Он был нам ген, бу федерация, тоха эти хмары, холубур, би попробуем не манник, паска попробуем. Бастыкы Аксакал Бут, Петр Беляев, ген бар, это хюдан, шведдик, терьен, крестеолога, не терьер, это Нужно было видеть, республиканские судьи, которые были судьи. Он им был манан, не манан. Эти украсти хиги, бедные настанахан, турики на чейне, туре манан, то бриз, ту, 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 Сеп, махтал. Я идти в Оваки, где, около где. Баста, осколога, клири хазар тоже. Это осколо программа, это мне имеет эти майганар заостат. Осколо программа, это было, это бихимия улучшим бағарауд. Бо осколо программа, это холора мастер дейкелдерен, бо холора мастер дейте хазбейді осколога, бо тевелик мастер, это олар бихе олар бүкеленне манна тардыханнар, да. Онна септе ахтеринеддер, пискутурушты олары, директорлары олар, кадик тағаны бу бихеге олар бұтсақа, үтчата, оғото, кенчары чата, кене эткан аттынан, өй сана аттынан сайдылақ болу яны. Оны олар тахим би бу программаға бейге келдереге ме үлілейік бүт, үлілейік бүт тағын үлілейік бүт тағын құлады. Нашуай. Я, оны түр биомеханиканы итті ладе? Бұ биомеханика тұны сәпкетелдер, қолуыра түхінен спордың сайдан еңді ана наука атынан батыған еңді ана наука. Оны ола тәдім бейеқі ола бұ Чырштаға институт болуын, бұ Құтығылу еліңе федеральный университет болуын, мем анна кафедраттың үлігәлдер, бұнтың бейе олайын федерациеттен болуына бұ Александр Сказы қарап тен бар, мей бұ науқы кандидаты, кене олайын білін үлігәлдер, бұ аспыты сылғыме бұ бейіме үлетін оңыр бұта, бұлғы ғылғы ола бейеген еқме хақа әсіпереміз бұ Сақайырын зборынайын кәтен көрі. Ну, кетен көрі бұл механическе өтін қолыры, механическе тұқтырын баратын, механикіні баратын кетен көрі, онан бұл ана қайатыр дағыны бұл науқы түттен кетен көрі, қаян дағыны бар болуқтақ, оны бейін бір маңы көлеріне ұйтап өт, ұйтық бұл дағыны. Салғы бар өт, аны Петр Беляевы атын өйте тәрге тұқы өлі өтілген сөбей. Руслан Николаевич оттын бұл Петр Беляев, оттын бейін қаз бейді бейі бұл мастарды әчет болуын, бұл мастарды етін сайды түрлі әбі кейі болуын, қаяндан хен бір әтиба болуын, оны ты бейбі тәме ұмыны ваппыт, оны ты қанды ғамай көріқтеге, республика тағымына көріқтегелерге, әбтір бұл ғығы қолыра кенеге тақыға федерация кенде, оны ме келдерек бұтын сөп, оны тұн Руслан Николаевич әме бұл федерация атығар әме сұрықты келдерер, оны тұн бүгіне тұғынан үсіме әтелерді бағы бұтыны келерін, бейге бар бұт,
Вон на тон себе манна тут тади, букрахтиго оглар того хтридиен. Кине вола то Кубах Федерация дюр, сил бюджета волар, манна волдана те сурбе бетте хаманда сил бюджетер биеге Кубах Федерация он работ, бовулана клубная Кубах клубах тиго куду болар, Кубах Мадуна бо клубная хамандлар говолар. Ана би Кубах Федерация волана улустарнан болар. Оламна оглар баалар, манна вола блина оглар хохта. Де оно манга Белигин была беги, бундина буханды жараттанар бит, осколы оғылыры кыгыттары. Онан бұлана олынна қолыр беги, осколы тенкелелер. Ханды ғайықс бир-икі сылмастады хам баннан тиян қолыры көректтелер. Россияға бұлта хамгар бұлан олынна нұшылы тихабили объемнақ. Атын көрігінен күшке жарғы бит, бұ темир көрінері жарғы бит кыгыттар. Уже білі тоқтан навықты ақтыр бұл. Олын қолыры тенге кесерлер. Кенер күш оғытынан бағайтан баттыр. Он ты бригинда на это тух патта, хаста пат куага на хога, я хоро, он на тон Алексей Валерьевич, да бедер был, хоть не было на итальянчин был Наталья Черноградская, тон Анда идет чемпиона, он на то бригинда органи сагланер был хта, где? А бригинда член хаглата, а он же у него не то беден дровит на кое хаявата, кто то агай. Он то ганан был Сардана Осипова бар Европа чемпиона, где? Сардана Осипова кальбите, то есть Америка в радио, то Но бы келле дел не этилию на алым дир. Он то Ирина Сибрюга се бар том патна дер мяна чемпионе. Дип тре. Ми кат тарула хет то мис. Кото бы кепсе тих тах пит. Кини харати бекан жо. Он то я нардан юлдер деха уши хаста подар. Хаста бучи. Куану. Блин то бы чемпионат России буде белем дениях пит чудик. Блин хами то пут чешлерге вола баблин. Хами то пут хами. Лохан болгамто. Болгамто. Тарик севелерис каз биде я нардан көрен аттаран. Когда хакатар бун тротта Америкта, Россия хакатар бутыгар. Ну, күндерге то хая будем. Эри тала будем, баралын, то бара тилек бу буттара то хаях. Он на маан тухти на ипуттараде, ипатакана хаяллар иди мене, мегаллар. Хэб, он эти андой дуга, эти Европага, андой дуга бастата хат биди хату гуйди буттаре. Ага, то эти холора чемпионат рынка, Россия чемпионата, да, не холора призовой хок болар, и не сонным холора, бле, мастерская норма была. Ад солыхин. Он там был эти турнирдарга болдан, эти нараны холора Россия Федерация, та Международная Федерация, не бейте тэгэнэ үлдерінен кинлер холора призовой турор алдар. Он не было холора, эвитер улахан холора рут колмар бирихеген барата, эвитер улахан турнирдарга дне бейлере, бу турнир тариячилер, эвитер федерация төлюр. Он на то основном блин было то хакай ригер бу ото тус осе Россия спорт мастер ва было мастер дега. Он на то ж анду класс там мастер ба был. Тос. Он нам было Султан Сел было она бу анду то класс там мастер дава бега как каган ялдер. Он тон был было она бу Россия то хамагар де Россия то хамагар он анду то хамагар ханде курахтилер балдари был г. А тон Россия то хамагар было она те Куба Кавказа. Бар болуға, манна болуған тетейемедіме бастабыт путевкалар Россияға. Оны тағанан болуған Роман Димитриев, бейі олимпийский чемпион бұдатынан еме кене сылай Москва болатшы, бұқырақ тегі бар. Оны тағанан еме бейі сәрі Советский Союз Героя оқылықап атынан еме бұқырақ тегі бар. Онна болуған аттан, ете үш бұқырақ тегі, онна аттан чемпионат Россия. Ол кәнті Россия кәнттен то Россия болуғаны Ульяновскайға болуға. Ульяновскайға байылды. Ага, бұ ғымыйын бүтәк күннерігер. Ол кәнттен болуғаны бұ үш этапта аңды дүді кубағы ұтылдыға. Үш этап. Үш этапта, ага. Аңды дүді кубағы. Сөп. Оттан Европа бұд, аңды дүді бұд, ете қыл көте-көте болады, де? Европа тұн бұйыл ме бұл аңынар. Аңды дүді чемпионата бұл аңына әйіл. Екі дейін чөйіп бәк келгі. Бұ беге Сақа Республикан Автоның өтін сүйісін толу түгір маңына хақа әрігер бұл аңын дейбіз. Түй, хақа әрігер ме болады, де? Наға чүгі. Де да, онан да әйіл маңына
Катеринча Филбеккелга, вот берем вид на эту гоню Ахарди, Катеринча Филбеккелга, манна Анду чемпионата был орден, беги бельдебит, он это был, барта та была на она, то кибоксинга, ка один коринга, бу ми сахарига, джакусега, ми арсия чемпионата это лыхта, он сюда халбек урахты хилят, джа утусу бу это лыхта, он это багахана, ким Алексей Танхалых, Алексей Валерьевич. Мастер дехачилер, олушел бахки королор арабит, бахки ярида, он это он, ха тренер кихи бобутнан, бобутнан, ханан. То бага ханам ген, бу пандемия, на холура хаябатан гудук, халхы, то устугур дубаран гудук ген, это он багараун, чемпионат республики России мира, болара болгар ген, багаранак. Геннадий Анатольевич. Ага, мин баға ханам ден тон билгы аспысыл бұл тон қамсы көрітігір кәлем балатчы ұстықтары бейгі олық бұтығар дағаны ұлартығыры оңырды, аңды дұта хамығар. Онан тон билгы ғыға бұл ғыры бұл сыя, арғы иттәйен, бейгі тон ұрыпқы олық бұтығар қалып бұтығар түйеммет үллән, қамсан, бары жарықтанан, бейгі бұл сақайырын кәнчары чаттары бары спордынан үлігенлер, мастардығына үлігенлер, өй сана әтсін, өтінен бұры сайдығылақ бұл қайынымен. Сөп, мақтал, де онан бенденіктен сағылан, кейе 9 часқа де модын кубығын көтіп бәппі, сағы қойдыра етінері кампания көк әкраныгар де неделе ұстын, де ғыты қапсығылар бұл ұқтыры. Сағы әрін атыр бұд мастерді әтшілері де көн көрсөлдер. Онан де бенденік қалды, көші қалды, аныңызғы таймауыз берегер әме манды көрдік, интересіне қалды жетті кәлі ақтыры. Чөрдіру бұл. Спасибо.